Oppa kebap style. Kebap style. Ne edeceksin şimdi karnın çok acıkmışsa, hele bir de aklında güzel kebaplar varsa, kalk gel durma ocakta cezene burak varsa, acılı tandır tavuk sarma yonca. Sana ne, lezzetin ne olduğunu bilmiyorsan bana ne? Yemekten sonra gelsin kocaman bir künefe. Diyet miyet bunların hepsi bahane. Yemek şahane. Kuzu dolma yersin burada, şov var, hey, lezzet var, hey, çiğ köfte, kebap, tavuk, kuzu. Oppa kebap. Evinde kal, evinde, evde çok fazla yemek. Yeme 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 yeme. Spor yap evde evde.
I'm a rider, provider, bring the heat, yeah, I will bring the fire, and my name keeps going. Yüreğim ağlar, gözlerden doymadı. Sensizlik yaman, yüreğim ağladı. Yanılma beni, yanılma beni. Bir dua okuyoruz burada. Allah the Almighty, protect me and guide me. Oh,
Bu bir gol, yes mikrofon 80'de kompleks Çünkü boss hep senin hostes. O saklı kontes. Bu bir gol, yes mikrofon 80'de kompleks Shouldn't wanna die, yeah, when you shouldn't wanna die, yeah. No, I'm not a rider, I'ma start a riot, I'm so fucking tired, so it's up, what you I need your love, I need your love. I need your love, I need your love.
wipe, wipe, wipe it down. Wipe, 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 wipe it down. Wipe. Benim tatlı bebeğim. Cezene de bakayım. Gel. Bir daha söyle bakayım. Cenade. Aa, cezene diyecek galiba. Bana kebap ver. Bana kebap ver.